Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Amin Musa. Kumakuyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha nduna zina ziwiri zatsopano. Msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo uyamba kumapeto a mwezi uno. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno lalemba ntchito oyang'anira aphunzitsi a mpira wa miyendo wa mdziko la France. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha nduna yatsopano ya zamalimidwe, ulimi wa nthirira ndi chitukuko cha madzi, komanso nduna ya zamafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Chikalata chomwe atulutsa mu ofesi ya president ndi nduna chati a Rosa Mbirizi ndi nduna ya zamalimidwe, pamene a George Patrick ndi nduna ya zamafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Ofesi ya president ndi cabinet atinso Profesa Mutharika wasankha Dr. Max Wengawenga kukhala othandizira mtsogoleri wa dziko linoyu. Chikalatacho chati anthuwa anayamba kugwira ntchito zawo maudindowa kuyambira pa 16 mwezi uno. Ndipo olemba nkhani wathu Simeon Boyce ali mu studio muno kuzafotokoza zambiri. Mwina choyambirira Simeon ndakulandira. Choyambirira timafuna titadziwa kuti mayina atuluka ngati nduna ziwiri. Choyambirira a Rosa Mbirizi tingadziwe kuti ndi ndani kapena kuti ungafotokoza kuti ndi ndani. Zonadi tiyambe ndi kutsimikiza kuti chikalata chimene chinasayinidwa ndithu ndi mlembi wa mu office ya president komanso cabinet a Justin Saidi lero ndithu chatuluka kuonetsa kuti president wa dziko lino waonjezeranso nduna. Tikudziwa kuti anasankha nduna zitatu, pano wasankha nduna ziwiri. Nduna yoyamba ndimeoneneramo Rosa Mbirizi, tsopano ndi nduna imene iziyang'ana makamaka nkhani ya zaulimi, aonjezeranso ntchito ina za madzi komanso ayikapo ulimi wa mthirira. Soneza kuti tingatuma ndi maunduna awiri tsopano apanga mechi aphatikiza kuti nduna umodzi. So zambiri zimene tingafotokoze zokhuza mayi Rosa Mbirizi ambiri amene atakhala kuwatsatira tikuwakumbukira bwino kuti anagwirapo ntchito ku bungwe lotolera misonkho limene la MRA kumene ndithu anali wachiwiri kwa commissioner wa ku MRA. Iwowa nkhani ya maphunziro awo kwambiri anapanga nkhani yokhudza zachuma ndi degree kapena masters ya kuza economics studies from the University of Queensland makamaka ku Australia. And mbuyo muziwoneka pa anagwiraponso ndithu asanabwere ku MRA anagwiraponso ntchito ku Department of Environmental Affairs, kuli kwa magwiraso ntchito ngati economist, anagwiraso ntchito ku Ministry of Finance. So kwambiri tikaona zikuona kuti maphunziro awo ali nkhani ya zachuma. Inunso anzathu za masewero mwina mukwadziwa bwino ali katswiri kwambiri nkhani yokuza masewero a golf. She's a champion. So uchilimikaso kwambiri kuza masewero a golf. So nokubweko nkhani kuti tsopano awasankha nduna za agriculture. Mwina anthu azifunsa kuti kumene kukunde abweretsanji chifukwa iwowa mwamene fotokoza ndi katswiri wa zachuma. Ndikuona ngati kuti katswiri wawo ukhuza zachuma awene upange connect mwinaso kunkhani yokhudza za malimidwe posira kuti zinthuzi sikuti nzosiyana kwenikweni ukukhala kuti aziyang'anira nkhani yokhudza za zakudya. Komanso tikuyang'ana agriculture masiku ano si agriculture yathu yakalecha. Agriculture masiku ano ndi khaso limenso tingana ni ngodi winaso kumenesa kutwena kuti ngati dziko la Malawi tikuenda kupeza chuma timadalira kwambiri tikumakambaza mega farm. So iwo ngati munthu mmodzi katswiri odziwa nkhani imene za chuma ndikukhuletiso apereka ukadaulo wopereka ndithu luntha la mmene alimi angachitire kuonetsetsa kuti mega farm tukambaja tithe kulima zinthu zochuluka zinazonso tithe kuzigulitsa. Nkhani inaso yaikulu imene ili pamutu pawo nkhani yokhudza njala. Padakali panopa akubwera pa nduna imeneyo pa nthawi imene dziko linonso lili pa mavuto akulu makamaka nkhani ya njala. Ripoti la MVAC limene ndithu limakamba za mmene chakudya chili mdziko muno likunena kuti pafupi anthu oposa 5 million akhudzidwa ndi njala chaka chino. Akhudzidwa ndi njala. So ntchito yaikulu yoyambirira ikhayofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Tinaona maripoti awiri atatu masiku apitawa tamva kuti president akuyitanisa chakudya kuchokera ku dziko la Zambia, and president wa ku Zambia anavomereza kuti zonade akhala kutumiza chakudya kuno ku Malawi. Komanso boma linalemba ma newspaper kunena kuti onse alimi makamaka amamega farm amene ali chakudya kunali nsonkhano kali kuli lomwe kuti akumayenda akulu boma chili kuti boma lofuna ligule chakudya. Ntchito yaikulu ndi kuti tiliso munyengo ya zaulimi. Nkhani yaikulu ku Malawi kunoko imakhala yakapezedwa fetereza. Fetereza anathawa mtengo nadula pano pathumba tipathonde chakuti. So tikangana anthu alimi ambiri mdziko muno apezeka ndikochepa. So ntchito yaikulu ikhaso kuti aonetsetse kuti pakhale dongosolo labwino
sitikudziwa ngati adapitirize ndondomeko ya boma imene amati yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya subsidy, sitikudziwa ngati ndondomeko imene itapitire kapena kukabwera ndondomeko ina. So nkhani yakulu imene yoyambirira imene akangola mu office ikhale imene ndipo pali chiyembekezo chachikulu. Mwina za nduna inayi George Patrick ungafotokozera ndi wati dikezo tani komanso ndi munthu otani pamene amasangokhala nduna ya za mafactory komanso malonda? George Patrick tikayang'ana ndi mulendo makamaka tikayang'ana nkhani ya ndale mwina kwa anthu amene tikwadziwa George Patrick tikwadziwa kuti ndi kadaulo makamaka ku nkhani yokhudza za ukatswiri wa zachuma komanso tingana kuti makampani amene ndithu mu Chingerezi panguna kuti private sector. Iwo ambiri yawo kwambiri ndiyo kuti agwira ntchito ku mabanki komanso analipo ndithu mkulu wa kampani ya Press Corporation anakhala ndithu ngati group chief kuyang'ana ndi ndithu makampani onse amene ali pansi pa Press Corporation ngati wamkulu wake. Komanso iwo tikang'ana za maphunziro awo akuoneka kuti ndithu ndi kadaulo makamaka pa nkhani ya mapepa amene anapeza ndi mapepa atali makamaka okhudza nkhani zimenezi zachuma ndi zina zotero. So anawonso abwera ndithu pa nthawi yofunikira kwambiri tikang'ananso nduna wawo ukuoneka ndithu kuti patengedwa ndi nduna utatu. Yes, muliso tourism tukamba za industrialization, tukamba za trade, tukamba za tourism. So nakuti mapillars osewo ndi akulu kwambiri. So nawonso pali chiyembekezo chachikulu tukamba zoti dziko linolo panopa katundu amene limapanga tikagulitsa kunjako tikayerekeza ndalama zimene zimabwera kuti ndi 6 billion. Pamene dziko lomwe lino likamafuna kuyitanisa katundu kunja komweko tikuyitanisa katundu wa 3 trillion. So kuona kuti gapu ndi yaikulu. Dziko la Malawi likene lichilimike pa ntchito yotumiza katundu amene tizipanga mdziko muno kunja choneka kuti zipeza ndalama ija ikusoja ya forex ija. Tikapeza ndalama imene ija zimene zitathandizire kuti kaya ngati ma issues amene tikumavutika nawo patali pano nkhani ya fuel tikuvutika nayo nkhani yogula fertilizer amene tikunkambirana apayo ikumavutaso. Nkhani yokhudza kaya mankhwala nzipata ndi zina zipangizo zina zonse zofunikira zimavuta. Tikakamba nkhani ya tourism tindi zinthu zambiri zimene mwina sitinazigulitse ku dziko lapansi. Ndi phiri lathu la Mulanje ndi kumalo ngati ku Cape Macrae ku Malawi tindi zinthu zambiri. So uonanso kuti nduna wawonso uliso ndi ntchito chachikulu chimene mwina anthu tikuyembekezera kuti tione abweretse ukadaulo wawo makamaka ukatswiri wawo okhala oyendetsa makampani omwe si aboma nawo abwera no mboma kuti athandize usogoli wa Professor Arthur Mutharika kuonetsa masomphenya. Chabwino ndikuthokoza kwambiri boys. Amene ndi olemba nkhani wathu Simeon Boys kuti fotokozera nkhani yokuza nduna ziwiri zimene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika wazisankha komanso omthandizira mmodzi. Kupitira ndi nkhanizi msonkhano wa aphungu aku nyumba ya malamulo autsekulira pa 31 mwezi uno. Mchikalata chomwe watulutsa kalaliki wa nyumba ya malamulo chati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika ndiyemwe akuyembekezeka kukatsekulira msonkhanowu. Pali chiyembekezo choti msonkhanowo akautsekulira ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe kuyambira 10 koloko mawa. Ntchito yayikulu makamaka ntchito yoyika zipangizo zopopa madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kusalima kupita ku Lilongwe ikuyenda bwino. Mmodzi momwe akuyang'anira ntchitoyi Cleverson Nyondo auza MBC kuti ayamba posachedwa pa kuyala mapayipi amadzi. Mtolankhani wathu Austin Fukula ali ndi nkhani yonse. Anyando ati ntchito yomanga mathanki pachezi pomwe azisungirapo madzi komanso pamvera pomwe azipopa madzi kumapita m'madera ena ngakhale komwe madziwo azichokera ku Lifu ikuyenda bwino. Tindi chikupero nkhani ya concrete imene khangati yatenga malo kwambiri pomafika November December ntchito izizi zambiri zikhala zitatha. Tikatero tilowa mu phase yoti nawo tiyambe kuyika mapayipi komanso payambe kugulidwa mapampu kuchoka ku pali malo angapo amene padzafunika mapampu koyambirira ndi kumene adzapopa madzi kubwera pa treatment plant imene dzakhale pa Lifu. Tikachoka pa Lifu dzabwera pakatengeza pamvera pampunso dzafunika kuti madzi afike pachani pachezi. Ntchito yopopa madzi kuchoka boma la Salima yomwe ndi ya zaka ziwiri ikuyembekezeka kudzatha kumapeto kwa chaka cha 2026 kuti maboma Salima ndi Lilongwe komanso madera ena azizapeza madzi abwino mosavuta. Boma la Malawi linangongola ndalama pafupifupi 150 billion kwacha zogwirira ntchitoyi, pamene zina zoposa 350 billion kwacha zichokera kwa anthu ochita malonda omwe ali ndi chidwi choyika ndalama zawo mu ntchitoyi. Ikadzatha ntchitoyi ikuyembekezeka kudzawonjetsera chiwerengero cha anthu omwe amadzi abwino madera a Salima, Lilongwe, Dowa ndi ena kufikira pa 1.5 million. Austin Fukula, MBC, Lilongwe.
Pamene dziko la Malawi likukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zolimbana ndi matenda a kansa, bungwe la Think Pink Malawi lati pakufunika kuchilimika pa ntchito yolimbana ndi matenda yomwe akuti ikunka ikulirakulira mdziko muno. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Ella Kaira ati chimodzi mwa zofuta zomwe ntchitoyi ikumana nazo ndi kuperewera kwa uthenga okwanira okhudza nthendayi. Choncho iwo apempha anthu okhuzidwa kuti athandizane ndi boma polimbana ndi matendawa. Trinity Kapantengo wadza ndi ripoti ili. Malinga ndi kafukufuku wina wa zaumoyo yemwe anamufalitsa mchaka cha 2024, dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe nthenda ya kansa ikusautsa. Kafukufukuyi anati ngakhale dziko lino linakhazikitsa ndondomeko zofuna kupeza kansa ya khomo la chiberekero mwachangu polimbikitsa amayi kuti azikayezetsa nthendayi, amayi ochuluka sakupita kukayezetsa. Momwemonso kafukufuku wa BMC Cancer waonetsa kuti imfa zodza kamba ka kansa ya khomo la chiberekero komanso ya m'mawere zikudza kamba kuti amayi ochuluka amapita ku chipatala mochedwa mwazina. A Ella Kaira, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Think Pink Malawi, ati izi zili chonchi chifukwa amayi ambiri sadziwa zoona za nthendayi, monga kuyamba kwake, kudziteteza kwake, komanso kusalana komwe kulipo. Iwo akuti pakufunika kuti mabungwe alowererepo kudziwitsa anthu zambiri za nthendayi komanso kudziteteza kwake. Zikhulupiriro zina zonena kuti mzimayi sakuyenera kuonetsa malo wake obisika kuphatikizapo mawere ngati asakudwala, zimapangitsa kuti azimayi asamapite kuchipatala ndi kukanena kuti ndipimeni ku mabere wa dokota pamene sakudwala. Zimene zili ndondomeko yofunika kwambiri pamene tikulimbana ndi nkhani ya kansa ya mawere. Ndi chimene tikuyenera kuchita, tikuyenera kumenya nkhondo imeneyi ngati ma-organization onse, ngati munthu mmodzi. Tikanena kuti munthu mmodzi tikutanthauza kuti khale ndi uthenga ofanana umene tizikapereka. Osati bungwe ili kupereka uthenga waokha, boma likupereka uthenga waokha, koma tonse tipange uthenga umodzi ndi kupita kumalo kagawana kuti tipereke mauthenga amene. Vuto la kusowa kwa mauthenga olondola nthendayi linaonekeranso poyera pomwe MBC inalankhula ndi anthu ena okhala mozungulira mzinda wa Lilongwe. Amayi ambiri ali ndi mauthenga osakwanira okhudza nthendayi, zomwe zimachititsa kuti asapite mzipatala kuti akayezetse nthendayi. Amayi akuopa chifukwa choti timaopsezana azimayi tikakhala kumakambirana, timapereka zifukwa zosiyanasiyana. Uyu amayeza chinthu chachikulu, ukabwera umalephera kuyenda, koma zonse zimakhala zaboza. Ine ndayezisapo ndithu ndinachita kukwera njinga, kubweranso ndachita kukwera njinga bwino. Ndifukanso pakhomo usapeza kasandivuta ndalilonse. Ine simunakayisesera, sinanga chifukwa sinamveko kuti matenda amene amayamba ndi kukayesesa kaye. Sinamveko pakuti zipatala zake zakunoku mjeni. Mafamasi amapanga ndalama ole zipatala za private amapanga ndalama. Ndimangova anthu akamanena kuti khasa ndiyoyipa ndikuona ndimakhala mluntha lone kuti ndipite kuchipatala kuja ndikayezetse koma mantha ndimakhala nawo pamenepopo. Ndimapanga mantha kuti kodi iye akafika pone kuti iye ayambe kukwiza kuti munthu sikufa kuwawa. Ndimakhala ndimantha pamenepopo. Bungwe la Think Pink Malawi lili ndi masomphenya olimbikitsa anthu kuti azisakasaka chithandizo cha umoyo mwa msanga. Nayo ndondomeko ya dziko la Malawi yoyendetsera ntchito zothana ndi matenda a kansa kuyambira chaka cha 2019 mpaka 2029 ikulunjika pa zinthu monga kupewa, kudziwa mwa msanga kwa nthendayi, kuchiza komanso kulimbikitsa malo othandizira matenda amgonagona. Trinity Kapantengo, MBC. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha nduna zina ziwiri zatsopano. Msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo uyamba kumapeto a mwezi uno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno lalemba ntchito oyang'anira aphunzitsi ampira wa miyendo wa mdziko la France. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu, maanja pafupifupi 3000 ochokera mboma la Machinga akuyembekezeka kupindula ndi zipangizo za ulimi wanthirira pansi pa ntchito yomwe akuyitcha kuti Hope Fields Initiative yomwe akugwira ndi autumiki wa Salvation for All Ministries International. Ntchitoyi yomwe akutsogolera ndi Apostle Clifford Kawenga ikufikira magulu alimi ochokera madera amafumu 10 ambomali.
Owen Mavula ali ndi ripoti. Kudzera mu ntchito yotchedwa Hopefield Initiative, utumiki wa Salvation for All Ministries International ukulimbikitsa ulimi wa mthirira madera akumidzi pofuna kuonetsetsa kuti anthu akukhala moyo odzidalira pa chakudya komanso chuma. Mu ntchitoyi utumikiwu kudzera mwa mtsogoleri wake Apostle Clifford Kawinga ukupereka makina opopera madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa, matumba afetereza olemera makilogramu 50 thumba lililonse, mbewu yachimanga komanso makasu ku magulu ogwira ntchito za ulimi omwe akuwakhazikitsa m'madera momwe ntchitoyi ikugwirika. Polankhula atakhazikitsa ntchitoyi m'boma la Machinga, mtsogoleri wa Salvation for All Ministries International Apostle Clifford Kawinga wati apereka zipangizo za ulimizi pofuna kuti alimi adzichita ulimi wa mthirira mokhazikika pogwiritsa ntchito zipangizo zoyenera kuti adzipeza phindu lokwanira. Cholinga chathu Machinga yokha ino tifuna tiyambe ndi maklabu okwana 10 kufikira anthu osachepera 3000 household. Ife tikukhulupirira nena kuti titayamba choncho kuyambapo njala iyi itha ndipo njalayi tithana nayo. Ndimafuna ndinene choncho kuti mmene tayambira kufika pano takhutira chifukwa chonena kuti mafumu ndi mamembala amene timafunitsitsadi mafumu atithandiza kwambiri. Mafumu agwira ntchito yawo kupanga identify ma beneficiaries oyenera kukhala club. Chachiwiri alangizi aboma amene ali mamidzi akugwira ntchito nafe molumikizana kuti aphunzitse malimidwe eni oyenera. Mawu ake wapampando wali modzi mwa magulu omwe alandira thandizoli mu gulu la zaulimi lotchedwa Isaac, Chris Tukuta ayamikira zomwe wachita utumiki wa Salvation for All Ministries International. Ine kuno kudera lathu taona kuti zisintha chifukwa nthawi yoyamba ndimavutika umaseza zidebe kutunga mazi kuseza chidebe ndikutenga kapo ndikumathirira papharo pachimanga ndi apapa fe tili wosangalala chifukwa kuti mmene matipasa zipangizo sitimavutika iyayi. Pamwambowu Apostle Clifford Kawinga apereka zipangizo za ulimi wa mthirira ku magulu ochokera m'madera a mafumu akulu Ngokwe, Paramount Chief Kawinga, mfumu yayikulu Mulomba, Mtumbwinda, Nkola, Nyambi komanso Ngulumya. Pakadali pano mafumu amderali ayamikira utumiki wa Salvation for All Ministries chifukwa cha thandizoli ponena kuti lichititsa kuti magulu alimi adzitha kuchita ulimi wawo chaka chonse. Owen Mavula, MBC, Machinga. Anthu ochita malonda ang'onoang'ono akudandaula kuti Katangale akupitirira kubwenza mbuyo malondawa. Izi wanena ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda ang'onoang'ono a Harriet Lumbe omwe akuchita nawo msonkhano wa bungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA lomwe lakonza makina atsopano omwe angathandize anthuwa kupeza malonda ambiri. Makinawa omwe akuwatcha Micro Small and Medium Enterprises on Malawi National Electronic Procurement System MANEPS athandiza anthu ochita malonda kudziwa komanso kuchita malonda ndi boma. Timasalira when it comes to kupanga bid ma companies akatusa ma bid ma tenders kuti tipange provide our services ngati catering or ma supplies ena ndi ena. So awa atithandiza kuti tisegule maso tikhale ni mapepala okwanira komanso tizitha kupanga business mu ndondomeko yoyenera. Takhala tikukumana ndi mavuto ngati kupanga bid osatitana madaba kuti kodi ndishani ena so mwina kutiuzezo kuti kuti akutengeni mwina mupange kumutumizira ndalama iyi chanchani ngati za corruption choncho komabe kumaona kuti isakuti tingabe komazatuza zoti mapepala anu ndosakwanira instead of them just educating us kuti mupange mukhaini mapepala awa small and medium you need to know category yomwe muli and PPDA njira yake umene maendera ka registration yomwewa so takhadu kukumana ndi mavuto ambiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la PPDA Paul Katema wati makinawa akufunanso kuthandiza kuthana ndi Katangale komanso kutukula ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Zinthu zosakhala bwino kuti ma business ang'onoang'ono ngati amenewa adzipita ku makampani akuluakulu kapena kuti so asamapite kwa Amalawi. So ufuna kuonetsetsa kuti Amalawi komanso ma business ang'onoang'ono ndi amene akupanga ma business amene taalondola kunoko kuti apange register kuti system izitha kukwanisa kuwapasa ma business. Vuto lalikulu ndi participation.
so kwa nthawi yayitali zinali zovuta ife kuti tidziwe kuti amalawi amene ali ndi mabizinesi ang'onoang'ono akutengapo mbali bwanji kupanga business ndi boma. Tinalibe data ya mtundu wina uliwonse, koma ndi system imenenso pano tidziwa kuti ndi ndani amene akupanga business ndi boma ndipo ndoyenera kupanga business ndi boma. So zimene zibweretsa transparency, accountability, komanso zingothandizira kuti zinthu zizikhala very efficient because mudziwa kale tikamapanga maprocess ngati amene achagwisa ntchito pa mapepala zinthu zambiri sizimalongoso. System ine itasomunaso kuposera pamene popo chifukwa chaonera kuti nthawi zambiri kuti mumfunse Malawi aliyense amene ndi business yang'ono akuzana kuti ulo imodzi sanayipeze. So ndi barrier yomwe yakhalapo chifukwa chaonera kuti panalibe njira zoonera kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ndi system imeneyi sizifunikanso kuti wina ake umudziwe udzimuimbira foni akuthandize. Hayi, ukufunika kukhala pa system ili ndi ma controls yake amene zipangitsa kuti anthu ene anapena kuposa business. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyendesa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM lasankha Yvonne Avre wa mdziko la France ngati mulangizi wa aphunzitsi kulowa m'malo mwa Benjamin Kumwenda. Mu studio muno ndili ndi mtolankhani wathu wa za masewero Norbert Jameson kuti atifotokozere zambiri. Norbert, ndakulandira. Mwina choyambirira tatifotokozera nkhani kuti zatheka bwanji kuti uyuyu abwere komanso mwina nkhani kuza Benjamin Kumwenda. Benjamin Kumwenda contract yawo inatha kumayambiriro a chaka chino. Nde bungwe la FAM linaganiza kuti asaonjezerenso contract ina. So mgwirizano utatha wa Benjamin Kumwenda anatulutsa vacancy tikhoza kutero ndithu kuti amene akufuna udindo umene wa technical director alembere ntchito imeneyi. Nde alengeza kuti kuna alembera anthu okwana 17, nde pa 17 po anatengapo atatu amene anapikisana. Ndiye apeza kuti amene anachita bwino kwambiri kuposa onse ndi amene Avre wa dziko la France. Mwina ungamufotokoze kuti ukumudziwa pamene kana mbiri yake kuidziwa kuti anatani mbuyo. Mbiri yake atifotokozeranso afamu komanso nalowa pa makina internet kunsakasaka ndampezadi kuti mkulu amene wagwirapo ntchito so ngati technical director kubungwe la loyendesa masewero ampira mdziko la Madagascar. Komanso anakhalapo mulangizi kapena kuti advisor komanso consultant ndi bungwe la FIFA loyendesa masewero ampira pa dziko lonse lapansi kwa zaka zochuluka ndithu kuyambira 2007 mpaka 2021. 14 years akugwira ntchito ndi bungwe limene la FIFA. Ndiye wagwiraponso ntchito ngati technical director ku bungwe loyendesa masewero ampira mdziko la Brunei. Ndiye udindo umene usuti kukhala koyamba kunoko ku Malawi kugwira. Wagwirapo ndithu mayiko angapo komanso ali ndi chitupa choyenera chijamati FIFA Pro license alinacho ndithu mkulu ameneyi. Ndiye akuoneka kuti experience alinayo komanso wagwirapo ntchito mayiko angapo komanso timukhulupirire. Tikhoza kumkhulupirira ndithu. Chabwino nduna ya Zanziko Alfred Gangata mauno anakayendera timu ya Silver Strikers ndipo amema anthu kamene amalawi mdziko muno kuti apite mawa loloka kukasapota timu ya Silver Strikers pamene kusiyana timu ya Yanga mu CAF Champions League. Ndizotheka amalawi onse matimu osene sana Bullets Wanderers kukasapota timu imodzi. Ndizovutirapo takhatu kumazona ndithu kukabwera timu yakunja chimapali chinkulirano cha matimu andziko muno. Bullets kuti asapoti Wanderers zimavuta, Wanderers kuti asapotenso mwina Silver kapena achite moteromo zimakhala zovutirapo. Koma ndifukwa chake tsopano nduna yachita kulowererapo kwa amema anthu kuti ulendo uno Malawi ikuimiridwa ndi Silver Strikers ndi akaisapoti. Ifa papa ni nkhondo ya maiko ndithu. Silver ikuimirira Malawi, Yanga ikuimirira Tanzania. Ndezofunika ochemerera amatimu onse ndithu titakhala pamodzi kuti tipatse moto Silver Strikers ipitirire. Nkhani zimakhala zovutirapo koma mmene achitira ndula munthu khube kuti ena ndi ena amene anali maganizo akachite ganyu sizimakhala bwino kusapotera timu yobwera yanu ili pomwepo. Ndiye zofunika kuti onse okonda masewero ampira amene apite ku bingu mawa lino akayipatse moto Silver. Ena akuipopa kwambiri Yanga ndi timu yakulu kwambiri muno mu Africa ndipo Silver neng'ono. Yanga ndi timu yakulu kwambiri. Tikaona Silver Strikers kuti fike ndime ina sewera ndi Ejeko Plus ya dziko la Madagascar imeja ndiyo cheperapo mphamvu. Yanga iyi tikuinena papa yakhala katswiri ligi ya dziko la Tanzania kuyambira 2001 kudzafika mpaka pano. Kanayi kotsatana ikutenga ligi dziko limenelo. Komanso mpikisano ngati imalowa kusiyana ndi imene Silver akakankoyamba mu zaka zochuluka. Pamene Yanga imatha kufika mpaka na ndime ya magulu. Chaka chatha inafika mpaka naso second preliminary round ndime imene yafikayi. Inafikanso mpaka na 2023 mpaka inafika mu quarter finals ampikisano umene wa CAF Champions League. Ndiye ndi timu ya mphamvu kwambiri. Tikayerekeza Silver ndi Yanga ikuonekabe kuti ndiyolemerera. Akakumudwa mgwalera. Silver asakumudwe. Mumpira china chonse chimatha kuchitika. Matimu amatha kukhala kuti ina kuoneka ngati ya mphamvu ina yocheperapo koma yocheperapo ija nkupambana. Silver arakandi game plan yabwino komanso mmene akonzekerera bwino ndikhupe kuti nzotheka komanso anthu ochemerera
atabwera mwa unyinji kuipatsa mphamvu Silver Strikers ikuzochita bwino kuigonjetsa Yanga. Taonapo Malawi Flames yagonja Sabata ndi Sao Tome, timu yoti ndiyawedewede yopanda mphamvu koma mpaka nogonjetsa timu ya Flames ndenzotheka ndithu mpira china chilichonse. Chabwino pamapero weekend kamene matera Sabata ino Super League komanso FDH Bank kulizotani zambiri zikuchitika. FDH Bank Cup taona matimu Silver Strikers ndi Sivo afika ndi ya semifinal, ndiye tifuna tipeze ena awiri tsopano, ndiye kuli Bullets ndi Kamuzu Barracks mawa komanso kuli Crack ndi Wanderers la Mulungu lino kuti tidziwe kuti ndani ena amene afike ndi imeneyi. Komanso kuli masewera Super League atatu amene akuchitika kumathero a Sabatayi, Sivo ilinso ndi masewero ndi Blue Eagles, kuli Nzuzu City Hammers ndi Karonga, osayiwalanso Chitipa ndi Dedza Dynamos amene anagonja lachitatu lapitali. Chabwino ndathokoza kwambiri Nobet. Zikwambira. Ameneyo ndithu ndi mmodzi mwa olema nkhani za masewero kuno ku MBC Nobet Jameson kutifotokozera nkhani ziwiri zitatu zankhuza masewero koma kuchokera ku FAM komanso kumathera Sabata ino CAF Champions League komanso nkhani zokuza FDH ndi TNM Super League. Ndi nkhani imene ya masewero tafika mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane maitonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha nduna zina ziwiri zatsopano. Msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo uyamba kumapeto a mwezi uno. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno lalemba ntchito oyang'anira aphunzitsi a mpira wa miyendo wa mdziko la France. Kumbukirani kuti mutha kupeza zambiri pa nkhanizi popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwanali ndine Amin Musa, nufunani tsiku lopambana. So there's this guy, right? The super fan.